Johan nganmi Thuthang Ṭha bung 4 cang 1 in 54 tiang siarnak kan nei tlang pei. Jesuh le Samaria nunau. Jesuh cu Johan hnakin dungthluntu tam deuh a nei ih baptisma tla tam deuh a pek, tiah Farasi mi pawl in an thei. A ngaingai ahcun Jesuh amah cun zohman baptisma a pek lo, a dungthluntu lawngin an pek. Cuti ih an rel ruri mi cu Jesuh in a theih tikah Judah ram ihsin a suak ih Galilee ah a kir sal. A kir phah ah Samaria ram a pal phah. Samaria ram ih a feh lai ah Saikhar an timi khua pakhat a thleng. Cuih Saikhar khua cu Jakob in a fapa Josef hnen ih a pekmi lo ram ihsin a hlat lo. Cutawkah cun Jakob tikhur a um. Jesuh cu a khualtlawnnak ah a bang zet ih cuih tikhur kiangah cun a to. A tikcu cu sun hrawng a si. Samaria nunau nu pakhat cu tidai khai dingah a ra ih Jesuh in a hnenah, "Tidai in ding i pe aw," tiah a dil. A dungthluntu pawl cu rawl lei dingah khuasung ah an feh. Cuih nunau nu cun, "Nang cu Judah mi na si ih kei cu Samaria mi ka si. Ziangtinso tidai in ding i dil?" tiah a ti. Judah mi pawl cun Samaria mi pawl ih hmanmi khokheng pawl an hmang duh lo. Jesuh in, "Pathian ih a lo pekmi laksawng hi ziang a si ti le tidai a lo diltu hi zo a si ti thei cila amah sawn na dil ding ih anih in nunnak tidai a lo pe ding nain," tiah a ti. Cuih nunau nu cun, "Bawipa, balṭin na nei lo ih tikhur hi a thuk zet fawn. Khuitawk in so cuih nunnak tidai cu na lak ding? Kan pu Jakob in hi tikhur hi in pek, amah le a fapa pawl siseh, a tuurual le a cawrual pawl siseh, hi tikhur ihsin tidai an ngah. Jakob hnakin ka tum sawn tiah na ruat aw maw si?" tiah a sut. Jesuh in, "Zokhal siseh, hi tidai a intu cu a ti a hal sal ding. Sikhalsehla ka pek dingmi tidai a intu cu a ti a hal nawn lo ding. Ka pek dingmi tidai cu amah sungah cirhti ah a cang ding ih cumi cun nunnak tidai le kumkhua nunnak a pe ding," tiah a ti. Nunau nu in, "Bawipa, cuih tidai cu i pe aw. Cuticun ka ti a hal nawn lo ding ih hitawkah tidai khai ding khalah ka rat a ṭul nawn lo ding," tiah a ti. Jesuh in, "Na pasal va ko awla ra sal aw," tiah a ti. Anih in, "Pasal ka nei lo," tiah a let. Jesuh in, "Pasal ka nei lo na ti cu thudik na sim a si. Pasal panga na nei zo ih atu na umpimi pa hi na pasal ngaingai a si lo. Thudik i sim a si," tiah a ti. Nunau nu in, "Bawipa, profet na si ti ka lo thei. Kannih Samaria mi kan pupa pawl cun hi tlang parah hin Pathian an rak biak. Sikhalsehla nannih Judah mi cun Pathian cu Jerusalem ah biak ding a si, nan ti," tiah a ti. Jesuh cun a hnenah, "Nunau nu, ka lo simmi hi zum aw. Mi in Pathian cu hi tlangah siseh, Jerusalem khalah siseh, an biak lo caan a ra thleng ding. Nannih Samaria mi cun nan biakmi nan thei ngaingai lo. Asinain kannih Judah mi cun kan biakmi kan thei. Ziangahtile rundamnak cu Judah mi hnen ihsin a ra. Sikhalsehla Pathian Thlarau hruainak thawngin Pathian a bia taktaktu in Pa cu Thlarau le thutak thawn an biak caan a ra thleng ding a si. Cuih caan cu atu ah a ra thleng zo. Cuti ih biak cu Pathian in a duhmi a si. Pathian cu Thlarau a si ih a biatu pawl in Thlarau le thutak in an bia ding," tiah a ti. Nunau nu in a hnenah, "Messiah cu a ra ding ih a rat tikah cun ziang hmuahhmuah amah in in sim leh ding," tiah a ti. Jesuh in, "Na hnenih a ṭong rerotu hi amah cu ka si," tiah a ti. Culaifang ah Jesuh dungthluntu pawl cu an ra kir ih nunau nu thawn an biak awk rero kha an hmuh tikah an mang a bang ngaingai. Sikhalsehla zohman in, "Cunu cu ziang so na duh?" tiah an sut lo. Jesuh khal cu, "Ziangah so hi nu cu na biak?" tiah an sut ve lo. Cule nunau nu cu a tithawl a tanta ih khuasung ih a vung feh hnuah misenpi hnenah, "Hlan ih thil ka tuah ciami hmuahhmuah i sim theitu pa hi ra zohhnik uh. Amah hi Messiah cu a si pei maw?" tiah a ti. Cuticun khuasung in an suak ih Jesuh hnenah cun an feh. Culai ah dungthluntu pawl in Jesuh cu, "Sayapa, rawl ei aw," tiah an fial. Anih in, "Nan theih lomi rawl ei ding ka nei," tiah a ti. Cule a dungthluntu pawl cun, "Pakhatkhat in rawl an rak pek a si pei maw?" tiah pakhat le pakhat an sut aw. Jesuh in an hnenah, "Kei ka rawl cu i thlahtu ih duhnak tuah le hnaṭuan i fialmi ṭuan ṭheh hi a si. Ṭongṭhimnak ah, 'Thla li hnu ah rawl khawm caan,' tiah nan ti. Sikhalsehla thungai in ka lo sim, lo sung khi hei zohhnik uh, lo rawl an thar zo ih rawl lak caan a cu zo a si. Rawl a latu pa cu a hlawhman kha pek a si ih rawl cu kumkhua a nunnak hrangah a khawm. Cuticun thlaici a tuhtu le rawl a latu cu hmunkhat ah an lung a awi tlang ding. Ziangahtile ṭongṭhimnak ih mi pakhat in a tuh, a dang pakhat in a at timi cu a dik zet a si. Nan rak ṭuan dah lonak lo sungah fang at dingin ka lo thlah hai. Cutawkah midang ih an rak ṭuan cianak ihsin midang hnaṭuan ruangah a miat nan ngah a si," tiah a ti. Nunau nu in, "Ka rak tuah ciami hmuahhmuah i simsal ṭheh," tiah a ti hrangah cuih khuasung ih a ummi Samaria mi tampi in Jesuh cu an zum. A hnenah Samaria mi pawl an ra ih, "Kan hnenah caam hrih aw," tiah an ra sawm ih ni hnih a caam. Jesuh ih thusimmi an thei ih mi tam sinsin in an zum. Cule nunau nu hnenah cun, "Atu cu nangmah ih thusimmi ruangah si loin kanmah rori in a thusimmi kan thei ih kan zum. Amah hi leilung runtu a si taktak ti khal kan thei," tiah an ti. Jesuh in bawi pakhat ih fapa a damter. Cutawkah ni hnih a caam hnuah Jesuh cu a suak ih Galilee ah a feh. Ziangahtile amah rori in, "Profet cu amah ih ram ahcun upatnak a ngah lo," tiah a rak ti. Galilee ih a thlen tikah cutawk ih mipi pawl in an rak hmuak, ziangahtile Jerusalem khua Lantak puai ah a feh ih cuih puai sungih a thil tuahmi hmuahhmuah an rak hmuh zo ruangah a si. Cule Jesuh cu tidai kha sabitti ih a rak canternak Galilee peng Kana khua ah a feh sal. Cutawkah a cozah bawi pakhat a rak um ih a fapa pakhat Kapernaum khua ah a na. Jesuh cu Judea ihsin Galilee a ra thleng ti a theih tikah a hnenah cun a va feh ih Kapernaum khua ah va feh in a thi zikmi a fapa damter dingah zaangfah a dil. Jesuh in, "Hmuhsaknak le khuaruahhar thil tla nan hmu dah ti lo ahcun zohman in nannih pawl cun nan zum lo ding," tiah a ti. Cuih a cozah bawipa cun, "Bawipa, ka fapa a thih hlanah ra hram aw," tiah a dil. Jesuh in a hnenah cun, "Va tlung aw, na fapa cu a nung ding," tiah a ti. Cupa in Jesuh ih ṭong cu a zum ih a tlung. A tlunnak lamzin ihsin a hnen-um pawl in an rak hmuak ih, "Na fapa cu a nung ding," tiah an ti. Anih in, "Ziangtik caan ah so ka fapa cu a dam deuh?" tiah a suh tikah annih in, "Mizan sun zanlam nazi 1 ah a khurhnat a reh," tiah an ti. Cuih caan cu Jesuh in, "Na fapa a nung ding," tiih a rak ti caan te kha a si, tiah a pa cun a hun thei sal. Cuticun amah le a innsang zate in an zum. Himi hi Jesuh cu Judea ihsin Galilee ih a rat hnuah a voihnihnak mangbangza a tuahmi a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.